Nondonogorni mwkhwtwng phalnairokni patimungo khwnawi tongwi manliya MLA, MDC rok thangwi homnini thangwi borokno naikolwi tongwi mani mampli kwsai phaikha haino hai. Sabo a patimungo chaya khainai tong, amno rwgwi khoroksa khoroksa tikhlainai hwnwi sai khwnarikha Tipra Mothani adongrok. Nondonogoro GB outpost ni police langwino khoroksa khoroksano cherwi nai tongo, sabo a jaga chaya khai, saboni permission bai mwkhwtwng phalnairokno bupre sopre khai mwkhwtwng rok khitar. A patimung rokno twrwk twrwk Tipra Mothani YTF leader rok, TSF ni leader rok, YTF ni leader rok khoroksa khoroksa cherwi nai tongo. Homnino thangwi borokno bom hai khe tong tei borokni a thangnai patimungno twi daily no cherwi nai tongo tabuk sal barya kheno. Nainaidi tamo sakha MLA Pathanlal Jamatia tei MDC James Debbarma song a thaya thangwi. First of all, chini media rokno belai belai kheno hambai. Tei ani loge tongo chini Honorable MDC borom gwnang James Debbarma. Bono bo belai belai khe hambai ma rwo. Tei yang chini leaders rok bo tongo, oro ani loge tongo Suraj tongo, chini Debsadon tongo, yang kwbangma chini leaders tongo, ang mention khailiya khoroksa khoroksa khe. Tini chwng je incident, oklini je incident no twiwi kisa study khainani bagwi lukurok bai kok salainani jara vendors tongnai ba sellers tongnai rokni khuktwi reality no chwng kisa ground report nana bagwi no chwng ma phaikha. Karon obono twiwi chwng nukha social media rogo belai chorcha wngmani nugo. Boni bade phano ani alada babe ani uansukmung khe jehetu session phai tongo on 27, nini this month o chini jehetu assembly session cholinai, a session no sobse important jehetu Tripura ni, tamni sanai Bidhan Sabha hwnkhe to Pabitra Bidhan Sabha ba session cholino nai tongma bo jaga omono important issue no twiwi ang kaisa calling attention period hai khe reference period o twlangwi kok tisa kha hwnkhe abo belai kheno kaham wngnai. Je jaga o jaga jotto chief minister hai khe suru khai chini Tripura hasteni jotto chini mayor bo tongnai, chini mayor bo tongnai, hwnkhe jotto tongnai ba oro jaga no chwng permanent solution ni kaisa lama de naituk tikhlai manno. Chini oro jaga Tiprasa jara roi tongnai, jara non Tiprasa jara ri tongnai bo tongo jotto no oro. Hwnkhe borokni uporo jebabe misbehave khaijak kha, jebabe harassment khaijak kha, abo tami sanai intolerable, abono tolerate khai se maya hai se. Karon khoroksa borok mwnwi boni kaisa dignity tongo, boni self respect tongo. A self respect rok o dino tami sanai honon khaijak kha, dishonor khaijak kha, emon babe misbehave khaijak kha. Even police lai je oro jaga nukmani je civil dress o tongnai, borok si belai kabra si o hai si. Borokni advice bai, borokni je instruction bai se police no samung tangma nukjak kha. Hwnkhe police ni thani bo ang belai khe lachima singsa hai khe o jaga borokni je act, borokni je activities no ang nukha hai si. Borok order ri tongkha, police thang thang romwi kha. Borok le sabo, who are they? Borok sabo, borok se culprit or jaga. Borok no naitukma tikhlainai, borok no punishment ma rinai, je as per je legal action nana nangnai. Abo ani torof theke, wngtong chini torof theke abo kaisa koimung tongnai, chief minister ni thani bo tongnai, tei chini mayor ni thani bo kaisa request tongnai, abono duron action ma nanai. Hai hwnkhe chwng sai man tongo, oro jaga risi khasi, kuno ekta complaint mamani bisingtwi borok phaio. Even prior notice porjonto borokno kuno rijak ya. Hai hothat sa phaigwi rosai tlang thang paikha. Borokni je ang tabuk je public ba, sorry, chini jara vegetable sellers tongnai rok, borokni khuktwi chwng sai mankha, sudu tirpal rosagwi business khai mano, amo hai se borokni advice hwnkhe, borokni instruction. But oro jaga hakhe nukjakliya hwnkhe, jodi no business khai tongdi hwnkhe to tirpal kaisa rosai tlang thangma khamu borok. Tirpal rosamani sathe sathe oroni je vegetables, mui gwnwi, mui kwthwng, mairung khapa jotto se tlang thang bai baikha, abo jobordosti tlang thangkha. O jaga nukha public no civil dress no se pharoi uru muru wngmani nugwi makha chwng. Aboni bagwi chwng siring siring achuk tonglak. Omo hai khe o jaga jara bebsa khai tong phainai rok, borok oro bebsa khai khe borokni bohok choliya, borokni family choliya. Aboni bagwi no chwng tini oro jaga elected representative wngwi chwng chini assembly ni borok borok tongo, sara Tripura hasteni borok no oro jaga bebsa khainai tongo. Borokni uklogo chwng bachanani bagwi no chwng tini phaio. Abono je mansak jora tei chwng abas tisanai, Bidhan Sabha simi chwng bathai abo. Rajakhor Agulini o kwbangma jagano omo hai khe Tiprasa rok mwkhwtwng phalmani nukjago. Obo hai khe kwbangma jaga bo obo haino kebengmung phaima nugo. Aborokno bo da khobnai assembly o tisajaknai. Obviously, jotono khobwi no khok tisanai. Borokno kaisa permanent solution hai khe bo structure swnamwi pharwi rilang thung. Chwng kwbangma nugwi mano hai se, omo hai khe lama gana jara bebsai khainai rokno Agartala o kwbangma jagani kokno ang tak mention khailiya. O jaga tamo khai rio, dui tala tang rio, tin tala tang rio, supermarket hai khai rio, borokno kaisa accommodation khai ri rio. Phiya ba chini tabuk jora nukha chini Tipra, ang specially obo communal kok ya, chini Tiprasa jara bebsa khainai, jara bebsa khainai rokni bagwi kuno speciality babe, specially kuno alada babe naijakmani kwrwi, borokni bagwi kaisa thai ba accommodation rinani bagwi porjonto kuno sorkarno bebosta khaimani ang le ani nojoro ang saimaya tabuk jora twi. Abono nugwi mano. Borokni jottoni bagwino assembly o dino kok tisanai. Haino hai belai khe hambai chini media sokno. Tini chwng thanai salnwi saltam swkango kaisa incidents norok nukha na. AMC ni hoite o jagao phaiwi Nandanagar-o jabardasti chini muikwthwng thaikwthwng je vegetable phalwi tongnairokno jabardasti phaiwi bongni manwi khwnwirokno khitarwi, manwi khwnwirokno tanchigwi, abo hai khe jabardasti khai je daga chopa khai khlaimani, bono jotono chwng nukha, media ni bisingtwi viral wngkha, sara Tripura saimano. Khe bono kwrwngwino chwng je a dinni real tamo wngkha, bono bujinani bagwi chwng tini phai sokphaikha. Hambai chini Honorable MLA saheb Ompi ni, chini ata Pathanlal Jamatia. Hambai ma rwo taibo chini warriors rok phai sokphaijak o jagao. Hwnkhe chwng tini belai khe dukhito khabo khamo hai se. A dino to pura puri media ni bisingtwi ba social media o je borok video tisakha bo bai bo chwng malaikha. Bo chwngno sanani chaitokha, bo video tisa phano pura puri video tisai manliya, jabardasti bono bo khlaijakha, onek kisu kutukjakha, harassment khlaijakha, even word je undemocratic word, unparliamentary word, abo hai khe basa hamya rok bai porjonto chirikhogwi kutukjakmani kok chwng khwnakha hai se. Tai obo phaiwi chwng borokni thani kok khwnamani pore taibo achorjo tamo wngkha, narikya kaham kaham, mairum kaham kaham, mwkhitwng thaikitwng kaham kaham rokno porjonto se segwi norokni wngliya obo tai hinwi gari rogo khitarwi dabaimani chwng nukha. Khoroksa borok khai oro prai 8 bosor romwi chini takhuk momos rok phalwi tongjajao, fast food phalwi tongjajao. Bini khe sati porjonto se segwi obo nini sati liya tabuk nwng sekjak ani porjonto se jabardasti khe daga chopa khlaijakha. Tini chwng obono twino condemn khlaiwi chwng tini haino hai malainani bagwi borok bai phaikha. And malai paima pore chwng bujikha je obo hai khe sudu matro Nandanagar o simi ya, kwbangma dal bidal jagao Agartala o, bises koire chini Tiprasa, Tiprajwk rok kosto khai hakchalni Ompi hai jagani, Twidu hai jagani, Hathai Kotor hai jagani, taibo haswk rokni phung aisisiri ni simi borok phaiwi mwkhitwng thaikitwng tubui phaiwi borok oro phalmani pore bongni livelihood o kaham kwrwng khe borok tong manya phano je chuktwi bongni family no support khai tongmani, o support khai tongmani jagao jebabe obo hai khe ottachar khlaijak tongmani, abo kunu dino chwng sojjo khai manya, abo kunu dino chwng tolerate khai manya. And I think chwng norok nukha na YTF ni president chini Honorable MDC borom gwnang Suraj Debbarma bo phaikha. Abono karwi chini TWF ni team, chini Honorable MLA jwk, borom gwnang jwk Swapna Debbarma, borom gwnang jwk chini MDC, Honorable MDC Gita Debbarma, obo hai kheno borom gwnang jwk chini TWF ni president jwk Manihar Debbarma, borok bo miya phaiwi human rights ni thani borok kaisa borok obono notice, obono twi borok complain rwkha. Tai je borok a dino je phainai AMC ni driver identify wngmani, bono punishment rwna nangnai hinwi borok bo demand khaikha hai se. Tini ang belai khe tongthogo, chini Honorable MLA bobo phaiwi naiphaimani pore bobo saka je bwskangni 27 so jephuru assembly session cholinai, a time o bobo kok tisanani bagwi o jaga kok rwui sai kwlangjak. Tei boni pore chwng jebabe o kokno twi chwng teibo kok tisanani bahai khe chwng borokno permanent solution riman, obono twino chwng uansukha. Kwbangma borok obo uansukmano political colors rwna bagwi, political mileage rwnani bagwi. No. When chini dopha, chini jati, chini borok problem kwlaio, whether you belong to some other political party, it doesn't matter, but you have to come, you have to stand, you have to stand for them hai se. Chwng obono khai tongo chini daitto, lukurok chwngno vote pass khai horwi borokni je mandate rwmani, huge mandate rwmani, o mandate no chwng tabuk borokni proti samung khai, borokni proti khorang tisanani bagwi jora sokphaikha, abono chwng samung khai tongo. And I hope Government of Tripura je obo hai borokni bagwi ottachar wngwi tongmani, Abono twi bwskangni salo permanent solution chwng rimanai hinwi uansugo. Obo kunu BJP, IPFT, Tipra Motha, CPM, Congress abo haiya. Jehetu o problem chini Tiprasa rokni kubuni dopha rok bo o jaga phalwi tongphaio. So borokno permanent solution rwna nango hai se. Karon borok obono twi se, obono base khai se bongni jibon japon borok tongwi tongjajao, choli tongjajao. Bongni nok nukhungno cholirwi tonjao. Borok o mwkhwtwng phalnani sudu se bongni rights kwrwi kha hwnkhe, sekjak kha hwnkhe, bongni livelihood jibono borok bahai khe thangnai, bahai khe tongnai. So oboni bagwino chwng kok tisanani bagwi chwng phaio, tai borok bai malainani bagwi chwng phaio. Media rokno belai khe hambai ma rwo. From day one ni simi norok jebabe norok bo chwngno logi rwi tongo. Norok bo every time chwngno logi rwi tongma bagwi norokno ang belai belai khe hambai ma rwo. Norokni bo belai important roles tongo hai se democracy o media also a very important role to play hai se. O norok je role thwngmani bisingtwi chwng sara Tripura rajyo o je borok rok obo hai khe jwngjal wng tongmani borokno justice rwnani bagwi chwng ma bachanai hai se. Hambai.